Diyos maray na aga po mga tugang. Matindog po para sa satong novena. Maluhod po para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginnings, now will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. pamibi para sa katoninonganin kinaban, may herakon asin maugayo na ama, dei ka masasabotanin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, dei pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man, si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang saindang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang leikan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpoon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan, kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for safe travel of Mr. and Mrs. Romy Rabino. Pasasalamat dulot ni Celestina Magdamit. Thanksgiving for first birthday of Alexis Jaden, dulot ni JNL and Andrew Amaranto. Pasasalamat dulot ni Tessie and Jerry. Special na kagadan for guidance and success of the electrical engineer licensure examination, dulot ni Ian Christopher F. Palaypayon. For good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, to pass the REE board examination, dulot ni Mia Grapes Ricacho. For the fast and safe recovery of Denise Jillian, dulot ni Rosing Milante. For Oliver, dulot ni Tresha,
to pass the board exam of electrical engineer of Jonel Buenaobra, dulot ni Josephine L. Buenaobra and family, for blessing of taking the registered electrical engineer licensure examination this April 21 to 22, 2026, dulot ni Jake Nathaniel Daen. Blessing for taking the registered electrical engineer licensure examination this April 21 to 22, 2026, dulot ni John Andre Ortiz, to pass the board exam for electrical engineer of Franz Cesar O. Tacorda, dulot ni Sally O. Tacorda. Special na kagadan, dulot ni Rosa Tang Lee, Jacqueline Rose Lee Tanyada, successfully passed the real estate broker examination of Cristina A. Diaz, dulot kan Diaz family. Para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Esopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Mercy, dulot ni Dana and Duke Morante, Onofre Sr., dulot kan Sipcon Shapno and family, Melton, dulot ni Tess D. and family, Antonio Jr., Correa, Antonio Sr., Floria, dulot kan Diaz family, Adoracion, Norberto, dulot kan Buendia and Tripulca family, Lorenzo, Simeona, Miguel Sr., Rosita, Franco, dulot ni Mr. and Mrs. Miguel Odiver Jr., Rosita, dulot kan Almosara family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, simpakisumaro ng Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, daan sa mga kasalan, dangani magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako, Santa Maria, danay na birin, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan tang Diyos. Mayrak man lugod sa ton, Diyos na makakaman, sin pagkapatawadan sa tao makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nagbubukas kan pintuan, lagit no nakahadean, para sa mga namundag liwat, sa tubig ng Espiritu Santo, dugangi an samong sa imong mga nasasangkuban, sa biyayang itinao mo, tanganingan mga nalinigan sa gabos na kasalan,
Di mawaranin anuman na mga panuga. Uli kay Kristo, garang nanyamo sa imong aki, nabubuhay at sinagahadi, kay bakan Espiritu Santo, Dios, sa gabos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban nagtaram sa katawuhan. Kamo mga taong masumbikal, matagasan sa indong mga puso, asin bungog an sa indong mga talinga. Danay kamong minatumang sa Espiritu Santo, siring sa kinakaugalian kan sa indong kamagurangan. Igwa daw nin saro man lamang na propeta, na dai pinasakitan kan sa indong kamagurangan. Kaidto ginadaninda ang mga naghuhula na madatong an banal. Asin ngunyan, kamo ang nagpasaluib asin nagadan sa iya. Yaon ang tugon na dinara sa indo kan mga anghel. Kamo man sana ang dai nagutob ka iyan. Pagkadangog ka ini kan mga miyembro kan sanggunian, nakulga nagayo sinda, asin nagragot ang sa indang mga ngipon, laban sa iya. Si Esteban panukan Espiritu Santo, nagtingkalag sa langit, nahiling ang kamurawayan ng Diyos, asin si Jesus nakatindog sa tuo nin Diyos, dangan nagsabi, nahiling ko ang langit na nabuksan, asin ang aki nin tao, nakatindog sa tuo nin Diyos. Nagkurahaw sindanin makusog. Tinakpan ang sindang mga talinga, asin gabos durungan na nagdaguso sa iya. Dinara siya sa luwas kan banwa asin ginapo. Ibinugta kan mga saksi ang sa indang mga likboy. Sa pamitisanin sarong barubata na angaran Saulo. Mantang ginagapo ninda si Esteban, paulit-ulit ining namibi. Jesus nakagurangnan, akuan sa kong espiritu, dangan luminuhod asin kuminurahaw nin makusog. Kagurangnan, hari sinda pagsingilakan sa kasalan na ini. Pakasabi ka ini na utsan. Uyon si Saulo sa kagadanan na ini. Kan aldaw na ito nagkaigwanin dakulang persekusyon laban sa simbahan sa Jerusalem. Gabos, pwera sa mga apostoles, nagkaurarak sa Judea, asin sa Samaria. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ika kagurangnan ang gapo na sakong pailihan, ang kalasag na matao sako nin kaligtasan. Huli ta ika ang sakong gapo asin sinasarigan, huli kan sa imong ngaran, pasunodon asin antabayon mo ako. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong kalag, asin tutubuson mo ako kagurangnan, maimbod na Diyos. Ang sakong paglaom yaon sa kagurangnan, mag-uugma ako, asin mararangad dyan sa imong pagkahirap. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Paliwanagaan sa imong lalawgon sa imong uripon, ligtasan ako hulikan sa imong pagkahirap. Tagua ako dyan sa hilom nin sa imong lalawgon, harayo sa mga paghumot nin mga tao. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabi mo, O Diyos nagdalang sa una, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
mapas sa indo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tao nagsabi kay Jesus, anong tanda ni kapapiling mo, tanganing magtubod kami? Ano ang gigibuhon mo? Ang sa mga magurang nagkakan mana duman sa lantad. Siring ang nasusurat, ipinakakan sa inda, tinapay na hali sa langit. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa indo, bagong si Moises ang nagtao sa indo, kan tinapay na hali sa langit. Ang sa kuyang ama, iyo ang nagtao sa indo, kan tunay na tinapay hali sa langit. Ulit ang tinapay ng Diyos, naghilig hali sa langit, kasi nagtatao nin buhay na sa kinaban. Dangan nagsabi si Sinda sa iya, kagurangnan, danay natawan sa mo ang tinapay na iyan. Si Jesus nagsimbag, ako ang tinapay nin buhay, ang minadulok sa ko, dahi magugutom. Asin ang minatubod sa ko, dahi mapapaha sa God paman. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Pinapayagan kagurangnan an sa iyang sadiri bilang tinapay ng buhay na kumpara duman sa itinao sa mga Israelita mantang sina nagbabaklay hali sa Ehipto kasi ring sa dagang panuga ng tinapay na pigapod mana. Ang tinapay na ito na nawara man sana sinday man nagprebintar nagulang kan pag kagadan ninda. Alagad inipig sabi niyang mana o tunay na tinapay ng buhay na iyo man sana siya, iyo ang magtataw kang buhay na daing kasagkoran. Kaya sa siring na mga tataramon, pigapatunayan ni Jesus na kung day siya akoon, day siya tubudan, day mananggad magkakaiguan ng buhay an sarong tao. Ulita ang pag-ako sa iya, iyang pag-ako man sa ama na nagsugo sa iya. Sa mga masunod pang mga aldaw, tadakol pa ang mga sermon, mga pagpaliwanag manungod sa tinapay ng buhay. Dakulay ng parte kan Ebanghelyo ni San Juan, the Sermon on the Bread of Life. Asin para sa kuya, importante yun na maray, nakon sa Jesus bilang sa tong tinapay. Hinuli, bako sa nataya, pigaakot at sa komunyon, kundi ang mismong pagkatawo niya sa iyong sadiri, sa iyong katakduan, ang pagsabi niya na siya ang katotohanan, buhay, asindalan, sing kadakol pang mga bagay-bagay na nagsabing kung mamimibidan tang Diyos sa tunay na pagkamidbid, ay ibang dalan kundi si Jesus. Ninulita, ang dalan na bigasabi ni Jesus, dalan na bako ordinaryo, kundi dalan na panoonin mga pagsakripisyo, panoonin mga pagbalo. Kaya ang buot na mag-agi sa dalanaan, handa na magsakripisyo. Na hinandog ta sa inot pagbasa, ang manungod kay Esteban, ang pigukonsiderar na primerong martir kan nagtatalubong simbahan. Kaya nga ni ang kapistahan kay ni Disyembre 26 namon dagpasa na si Kristo, no? December 25 kinabukasan kapistahan na tulos ni San Esteban, patron kang simbahan duman sa Awas, sa Ligao, no? Kaya pigasabi man digdi ang contrast kang duwang tao. Sa first reading, itong pagmartiryo, pagadan kay Juan San Esteban, kay itong mga abo mag-ako, kan sa iyang tataramon, na manungod kang bisyon, kang mahal na Diyos, kay bahan sa Kristo, nakatukaw sa
hakanan kan Diyos Ama. Asin ini naman na grupo na naghahagad nin sinyal o tanda sa kagurang nang tangari dang magtubod sa iya. Many times kung nag-observe kita kang ebanghelyo, pirming pigagadan sa Jesus kang patunay kung siyang tunay na akin ng Diyos, kung siya hali sa Diyos, kung siya saro sa mga propeta, siniba pang mga pag-agam-agam. Nasa tuya baga ang pagmidbid sa iya. Kung gaano ta siya namimidbid, iyo man siguro ang ugali na ipapailing ta sa aral daw na pagkabuhay. Kaya kung midbid ang Diyos na nagpapatawad, nagdadara o nag-inspirar sa lambang nagsusunod sa iya na dahi man lugod masara sa pagsunod, magkaigwa nin bastanteng rason tanganing dahi maghali sa iya. Ang mga bagay na ini na hihiling ta an pagbukas kang puso ng sarong tao. Takon nagtitesting man sa naso tao, pagtesting so Diyos, si Kristo, aram niya man na mas kaya nang paliwanag kan ng kagagurang nan, dahil man siya matubod. Kaya ano man ang dahilan na nagaparapot ka, nagagad ka nin sinyal, nin tanda, in the end, dahil ka man sa namatubod. So, ano ang padudumanan kansiring na tao? Kung aram niya na maduya siya, wala man sa iya ang sapat na kakayahan na maaraman ang gabos ng katotohan, saan man siya matubod? Kung sa pagtao ni Kristo kang kasimbagan, dahil man akoon, o kaya ano pa man na paliwanag sa iya, dahil yung manggirari akoon, tano ta naghahapot siya? Ako baga pigluloko niyang sa diri niya? Aside from that, saan man siya makuaking greater wisdom or knowledge na mapaghahawakan niya? Siguro sa paglalang sa to na tao, tanganing maging tagapangasiwa or steward kan kinauban, aram kang Diyos na sa paagi kang itinaw yang regalo sa tao, ang isip asin ang katalingkasan, kan buot, iyo man sana ang mag-uugnay o magkukonek kan tao sa Diyos. So it's up to mankind again kung ipadagos niya ang connection na ini. Kung ngabo niya, mahanap siya kan sayang sa diring kagadanan. No? If God gives us life, existence, ano ang hahanapon ta sa ibang bagay o sa ibang Diyos kung igwa? Bako baga tunay ang sabi ni Jesus na siyang tunay na tinapay na hali sa langit. Kung ang tinapay nagtataon nin kusog, nin buhay, anong buhay ang butang makua sa pagkakanin ibang tinapay? Aramta ang pagiling sa Eucharistia bilang tinapay is limited to what we see. The color of the host, the taste of the host, and many other accidental properties. Pero, saan po pigahagad ang pagbago ng tinapay na maging hawak ni Kristo? Bako baga sa pagbago kan puso, pagbago kang kaisipan.
pagbago kan sa imong pagtubod. If you belong to the old life of sin, karatan, kadikluman, natural day mo man babagoon. Ang pagiling mo, ang puso mo, ang pagtubod mo. Pero magbut mong maging maliwanag, maging basog ka habang buhay, then open your heart and believe. Yung bagay na itataramo ni Jesus, sa lambang pigpapaumayan niya, nagtutubod ka, magigibo ko iyan. Kung nagtutubod siya, but sabihin, nagtutubod siya sa pagpadarakan Ama sa iya bilang sa tong kagurangnan, sa tong Mesiyas. Magpamibi ka mga tugang, taganin sa ko sa indong atang, makako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akoon mo ang mga atang kan mga naguugmang simbahan, asin sa iyan sa imong tinawan kandailanin siring kadakulang kaugmahan na warasan mo kan bunga nindaing sagod na kapangganahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, kakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway ni harubay. Orog ng gayo sa panahon ni na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot sakripisyo. Dahil siya nag-untok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ngani tunay na sinusurog kami sa tubang mo. Idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan siya, danay siyang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Pasko, nag-uugmang gabos sa bilog na kinaban, pati nga din ang mga langit no na virtudes, ang mga angeles na potestades, nag-oomo kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Gurang nanay kananggadan banal, borabo ng gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugari na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat binaakini,
Itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagpayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod ni ika magdatong. kaya kami nagurundom sa imo, nagurundom kan sa imong pagkagadanan, sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imong gurangnan, kining tinapayin buhay, singkalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig umang magatubang, sin maglingkod sa imo. Asi nakikimahera kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang, hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Iramdama ka gurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singgangabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkayarak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, ni San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umawa sin pambraway sa imo, siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa bagasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas ng tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit, ang samong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang magkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinmandigtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kanya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, sa kong katuninungan. Itinatao ko sa indo, hare pagilingan sa mga makasalan, kunyan pagtubod, kan sa imong simbahan, papagkani ko asya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kang kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tandaan katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, o yes, itong kagurangnan sa Jesucristo, siya mismo ang nagsabi, siyang tunay na tinapay na hali sa langit.
Sama ng kodero kan Dios, sagpapara kan mga kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kasagutan ng namataya, ikapalang kagurangan ay makakahito. Ikapalang kagurangan ay Mamibi kita. Pagurangdan, namimibi kami kaugaying hilingan sa imong banwaan, sinaan pagkanay ko umong mabago, kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit, kan pagkabuhay liwat, kunday matunaw ang laman na pamumurawayon. Uli kay Kristo sa mong kagurangdan. Amen. Ang kagurangdan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo, ang punon kang kagurangdan, sa ngarang ka Ama, sinaki, sinkan Espiritu Santo. Amen. Pinulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Lakaw sa mga dagat,